Halo, assalamualaikum. Selamat sore, kawan-kawanku semua, peternak ayam kampung, skala rumahan. Nah, hari ini saya akan membuatkan sedikit video atau apa ya namanya sedikit gambaran dari mana usaha Ternak ayam kampung, skala rumahan ini bisa kita mulai. Nah, sebelum berlanjut, bagi kawan-kawan yang baru gabung yang masih belum subscribe, bisa subscribe channel ini agar tidak ketinggalan dan dapatkan notifikasi video terbaru dari channel ini. <tuh> nah, kawan-kawan kemarin ada yang tanya sama saya di WA nah, Pak dimulai dari mana kita bisa sukses ternak ayam kampungnya dalam hal ini ternak ayam kampung masih skala usaha sampingan usaha di belakang rumah atau di lahan yang tidak begitu luas langsung saja saya jawab Usaha ternak ayam kampung itu bisa kita mulai, yang pertama dengan adanya niatan kita, niat yang kuat, kemudian didukung dengan keuletan. Jadi, yang pertama tekad kita bagaimana dalam memelihara ayam kampung, memelihara, dan mengembangkan ayam kampung ini, kemudian keuletan kita, bagaimana kita bisa menangani ayam ayam kita dari pakan, kemudian tempatnya, perawatannya keuletan kita. Kemudian selanjutnya adalah modal kita, modal yang utama. Jadi modal di sini misalkan kita hanya punya punya hanya mempunyai sedikit modal atau modal yang terbatas kita belikan saja ayam KUB ayam yang sudah produktivitasnya di atas 50 kemudian sudah ayam kampung nah kalau kita sudah seperti itu modalnya minim bisa kita mulai dari tiga betina dan satu jantan kemudian kita tetaskan kalau kita belum punya mesin tetas jadi kita menggunakan indukan yang angkrem, jadi ditambah milik indukan yang kita angkremkan nanti sebagai pencetak DOC. Jadi, setelah telurnya terkumpul tadi, kita biarkan, dan jika ada yang mengerami, kita biarkan saja. Itu bagi yang memiliki model. Kecil atau modal terbatas, jadi selanjutnya kalau kita punya modal yang lumayan, kita punya lima indukan betina dan satu jantan, kemudian kita memiliki mesin tetas. Nah, itu namanya sudah modalnya, sudah lumayan karena sudah memiliki mesin tetas. Jadi, mesin tetas itu membantu kita membantu ayam meningkatkan produktivitasnya. Jadi ayam di kisaran 15 butir, kemudian berhenti tanpa angkrem. Setelah itu dua minggu lagi sudah aktif bertelur lagi. Jadi memangkas masa mengerami, mengasuh anak. Nah, makanya produktivitasnya bisa kita tingkatkan. Jadi kawan-kawan yang mau peternak ayam kampung ini terutama masih skala kecil skala rumahan seperti saya ini lebih baik kita cari indukan-indukan yang produktif sudah terbukti produktif misalkan saja ayam KUB di pasaran juga banyak ayam KUB 2 sudah banyak yang beredar nah semenjak kemarin saya apa buatkan video yang ayam KUB2 sudah banyak di pasaran ternyata orang yang di sana banyak yang menerima WA dan banyak yang pesan nah, nunggu saja ya kawan-kawan karena keterbatasan produksi jadinya nunggu beberapa minggu jadi untuk kawan-kawan tadi yang mau beternak memulai yang pertama adalah kita Kuatkan niat kita. Niat kita, usaha ini sebagai apa? Sebagai sampingan, sebagai utama. Kalau kita memiliki induk seperti ini, lima ini belum bisa dikatakan sebagai penghasilan utama. Karena apa? Karena masih sebagai putaran pembelian pakan, jadi bisa kita bilang sebagai penghasilan utama itu kalau saya lihat teman saya itu dan sering main ke sana minimal kita mempunyai 30 indukan betina. Itu sudah bisa dibuat penghasilan utama. Dari mana penghasilan utamanya? Dari penjualan DOC, anak ayam, kemudian telurnya yang tidak fertil dan penjualan udah bisa di usia dua bulanan atau calon indukannya jadi di situ penghasilannya sudah berlipat-lipat. Memang kalau sudah memiliki siklusnya siklus apa ya siklus check-in DOC atau anak ayamnya pasti sudah berjalan usaha itu. Meskipun digempur dengan harga pakan yang mahal, tapi kita lebih kreatif lagi karena ini adalah ayam kampung. Makanannya juga tidak harus tergantung pada pabrikan, bisa menggunakan pakan alternatif meskipun sedikit mengurangi produktivitasnya, tetapi tidak mengurangi mengurangi biaya operasional kita jadi daya operasional kita itu lebih sedikit kemudian produktivitasnya berjalan seperti biasa maka kita akan mendapatkan keuntungan yang bisa diharapkan nah kawan-kawan yang mau memulai usaha bagi yang apa ya banyak waktu kosong Daripada waktunya kosong, dibuat hal yang tidak berguna, hal-hal yang negatif, lebih baik kita pelihara ayam. Kita pelihara ayam ini bisa menambah pendapatan kita, apalagi yang kerjanya cuma malam-malam hari, bisa pagi harinya kesibukan dengan memberi makan ayam atau merawat ayam. Tahu mungkin juga teman-teman yang lain sudah punya usaha pasti merasakan bagaimana bagaimana merasakan hasilnya dari ternak itu sendiri. Nah, saya di sini mungkin sedikit berbagi pengalaman kalau hasil ternak ini lumayan buat pendapatan sehari-hari. Jadi kalau kita apa? Kita jual telurnya per minggu Alhamdulillah bisa mendapatkan uang 100 sampai 120 ribu itu sudah dipotong biaya pakan nah, apalagi kalau kita bisa menjual DOC nya menjual DOC nya itu lumayan karena satu DOC satu anak ayam bisa berharga 7.000 sampai 9.000 per ekor. Jadi lebih bernilai lagi. Nah, jika kita besarkan lagi, nanti bernilai lagi, lebih bernilai, tapi biaya operasionalnya lebih lebih tinggi biaya operasionalnya dan resikonya juga lebih tinggi. Banyak resikonya kalau kita di pembesaran ayam kampung. Nah, belum lagi kendala kesehatan ayam, nanti ayamnya trouble, ayamnya banyak penyakit, banyak wabah, pasti. akan apa ya, akan mengurangi hasil itu. Belum lagi nanti, kalau pakannya naik lagi, dikempur pakan, harganya tinggi terus, harga jagung, harga dedak, harga yang lain. Nah, kemudian yang terakhir harga pasarannya. Harga pasaran tidak sesuai dengan biaya produksi kita. Misalkan biaya produksi kita di kisaran saya pakai pur 511 saja 10.000 dikali satu ayam membutuhkan 3 kg berarti 30.000. Belum lagi kita nanti bibitnya. Nah, kalau tanpa tanpa kita beli DOC. Nah, kita beli pakannya saja mungkin 3 kg 30 ribu Kita bisa jual ayamnya di harga 38 40.000. Ya lumayan keuntungannya. Nanti dikalikan kita seleksi indukan-indukan betina, kita jual harganya berbeda. Begitu juga dengan jantan. Kalau kita besarkan lagi nanti harganya juga beda bisa di atas 60.000 satu ekornya jadi di usia 3 bulan 4 bulan bisa harganya 70 75.000 kita jual ke apa ya penjual ayam panggang olahan ayam kampung nah nanti saya di sini juga gitu menseleksi pejantan-pejantan yang tidak masuk sebagai calon indukan kita besarkan lagi kita jual sebagai olahan itu, olahan ayam bakar atau ayam panggang. Nah, ini mungkin kawan, sebagai penyemangat teman-teman yang memulai atau mau merintis usaha ayam kampung ini. Tetap semangat, meskipun tanpa modal yang begitu kuat, yang begitu banyak. Kalau kita semangat, didasari dengan ikhtiar, doa juga. Semoga bisa tercapai keinginannya, meskipun baru skala rumahan atau skala sampingan. Oke, terima kasih, kawan. Tetap semangat, jaga kondisi kesehatan. Ternaknya juga yang baru gabung bisa subscribe, biar tidak ketinggalan dengan channel ini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.